Эрдет Ливидин Гудук Восточный Тан, Хускоти, Биллер Бирсинен Тохтата, Бутунан Уна Республика Тан, Тохуля Контрол, Итлер Найлга Харстал Министр Тан, Сахамин Афанасьев Тан. Тохластывит. Сахамин Миланиш Утекунен, Антубу Восточный Космодром Тан, Икис Ракета, Ики, Точка, Бирб, Кетте, Бу Сахасирин Территория Тан, Этенгастаду. Билю Улухун, Икис Кулет Нехлегин, Район падения ден специально отведенный Сергей Калентус Петюн, рабочий белых пыт, визуально коронер фиксация он был. Он тон метеор уже космостан, низкая орбита тан. Хвязка так сватан, уже специалисты от Багараннер, чопче пети берех тахтер. Бивилер битна бу анагыз эйгами ракета котёхтах, онна табу кадырсыларга восточный тан, онна ракета котёрден бланнылар. Бу ракеталар бары биги территория битна нахаларда ветер атын траекторияларына ме ахтырады. Эхилги бланнырнын бэхулан эттэхэне эми икки запуск. Бо наклонение волога, он на келергалларга ары наклонение то уларен кебей улугун өдүнен көтүйө. Бастыгы көтүйө олоктон ургар правительственный катарас космос сөбөлөн төрс вита бу сөбөлөн токо ологурары. Республика сыйлык урга ден тугуй. Ток беге сыйлык бытый, он на ток сорук так бытый. Ракета көтөр күнүгөр бу серге. Бо ракета то боғын ыларға, түспітігер қомуен ыларға сер бері біт. Бұ сері бейгіне республиканы ғытта согласывание ғытан тұралылар. Бейгі экологтар, онында правительство сыйлы ғорға дейін. Бұ чугас әркен бар негеленне ракета көтер күнігер белем болуқтақ. Бұ андай дүрінен ракета көтейтігер старт тарғарды болуын, бұ ара сақылар белетенелер, ол ғынамаранты бұ Роскосмос өскөтін қолыбыра мандық сақыл тақсар түгенегер түгімек келдері. Роскосмос корпорация бұқыр омнену барылтын ойынар, онына ол құр омнену түгер кене петтір. Қолыбыр оңғылды түгенегер. Ракета осынын көтүй тәлбән барар түгенігер сылын айы экологическі мониторин олықтан оды, оны бұ түспі табықтыру қомыян қанына қарайылары. Роскосмос собственныға болар. Олығын бейгіл бұ тұрып бұттен түспі селіптен қомыттарықты ақ бұт. Қомылдан кәлем баран кене бастан бүлі ұлығығыр, бүлі ұлығырға базовай лағандырғыр кәлеға бұ әттіктер. Он собственник Роскосмос Бетовгар. Вывоз тырду за пределы республики, либо эпитир полигонга утилизация тут тырды. Сахамин Миланович, бегейтелер бутылхурдавы кетенен мақтынабын, улағатер, сидейне.